indika husu ba inan-aman atu kuidadu oan sira durante vizita Amu Papa Francisco mai Timor-Leste. Kuarta-feira, loron 4 fulan Setembru tinan 2024, Instituisaun Nasionál Defeza ba Direitu Labarik, instituisaun públiku, indika realiza konferénsia imprensa iha Caicoli, Dili. Prezidente indika, Dinora Granideiro, toma atensaun ida-ne'e ba inan-aman sira liga ho vizita Papa Francisco ne'ebé sei mai Timor-Leste iha tempu badak. Portantu, indika servisu hamutuk ho PNTL no F-FDTL sei halo vijilánsia másimu iha Dili laran. Apela mós ba inan-aman responsabilidade legál no mós indivíduu ne'ebé tau matan ba labarik sira, labele husik labarik menoridade fa'an sasán iha dalan ninin, tanba bele afeta ba sira-nia seguransa. Holu ne'e, liga ho vizita ita-nia Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste, instituisaun PNTL ho FDTL sei halo vijilánsia másimu iha Dili laran, i nune'e indika hakarak apelu ba iha inan-aman, no mós reprezentante legál, no mós indivíduu sira ne'ebé mak durante ne'e uza hela labarik sira atu tau matan ba labarik sira, labele husik labarik sira-ne'e kontinua halo servisu sira-ne'e, tanba sei iha asaun ruma ne'ebé maka foti husi ita-nia parte seguransa sira hasoru labarik sira-ne'e. Nune'e, ami hakarak rekomenda katak labele husik labarik sira fa'an sasán iha dalan ninin, tanba hanesan ohin dehan bele afeta ba sira-nia seguransa no sei fó mós impaktu seluk ba sira. Asegura labarik sira moris hakmatek iha ita-nia hela-fatin, atu nune'e labele husik sira la'o arbiru, tanba ita hatene katak ho situasaun vizita ita-nia Amu Papa nian, anúnsia lubuk ida mak sai ona, i fó atensaun tebes atu ita ida-idak hakmatek iha uma, hodi nune'e bele fasilita prosesu vizita ita-nia Amu Papa nian ho di'ak. Ita mós hahú husi dia 3, ohin dia 4, ita sei halo asaun ruma ne'ebé maka orsida meiudia ita sei hamutuk ho ita-nia PNTL, sei halo monitorizasaun ba iha parte Dili laran hotu, liuliu ba parte sira ne'ebé maka ita-nia labarik sira baibain halo hela servisu komérsiu ba. I wainhira ita-nia ekipa hetan ho polísia, ita sei kaer labarik sira-ne'e, kaer la'ós atu lori ba tau iha prizaun ka, maibé lori fila ba sira-nia uma, ko'alia ho sira-nia inan-aman, fó atensaun ba inan-aman, no xama atensaun ba inan-aman, atu labele kontinua tan esplora labarik sira-ne'e, tanba iha asaun ne'ebé mak ita halo semana tolu liubá, ita mós iha konkordánsia ona ho inan-aman sira, sira rasik mós asina deklarasaun ne'ebé maka sira promete katak sira sei la utiliza tan labarik sira atu halo servisu komérsiu. I ita Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.